Nah, adakah para anbiya itu punya rasa takut? Sehingga dikatakan dalam ayat ini Nabi Musa ada rasa takut. Sementara dalam Al-Quranul Karim dinyatakan tidak boleh kamu berada dalam keadaan rasa takut kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah kisah ini ketika terjadi, ia bukan dalam keadaan Nabi Musa menjadi nabi dan rasul. Belum lagi diangkat menjadi nabi dan rasul. Jadi yang berlaku kepada Nabi Musa berlaku kepada manusia biasa, yaitu perasaan takut, yang itu adalah hal yang wajar. Karena adanya perasaan takut pada seseorang akan melahirkan rasa harapan. Bila ia takut pada manusia, pastinya ia akan meletakkan harapan kepada yang lebih hebat daripada manusia. Dan tiada yang lebih hebat untuk melindungi, menjaga daripada apapun juga yang ditakuti oleh manusia, melainkan adalah Allah Subhanahu wa taala, tempat yang paling aman untuk melindungi manusia daripada segala ketakutan. Bukan hanya takut kepada kekejaman penguasa, tapi takut pada apapun juga. Manusia takut miskin, manusia takut mati, manusia takut kehilangan kerja, manusia takut kehilangan orang yang disayang, manusia takut sakit, manusia takut kanser, manusia takut banyak hal-hal yang ditakuti oleh manusia. Tempat yang paling aman untuk kita itu, Abul Haris katanya, kamu jangan mengganggu laluan kaum muslimin, biarkan mereka lalu, pergi kamu daripada sini, semoga Allah memberi petunjuk kepada kamu kemana kamu mesti pergi. Kemudian dia bangkit daripada dulunya, dia pergi jalan. Terkejut semua kafilah yang sedang menyaksikan apa yang dilakukan oleh Sayyidina Abdullah bin Umar. Ketika ditanya, macam mana engkau boleh berhadapan dengan singa begitu? Gak aku mendengar, kata Sayyidina Abdullah bin Umar, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya anak-anak Adam bila ada rasa takut kepada sesuatu, perasaan takut itulah yang menjadi sebab ia terkena pada dirinya bahaya yang ia takutkan. Jika anak Adam tidak takut kecuali kepada Allah, maka tiada sesiapa yang boleh membahayakan dirinya. Tidaklah anak-anak Adam takut kepada sesuatu, melainkan ia akan terkena bahaya sesuatu itu karena perasaan takutnya. Dan kalau anak Adam tidak punya rasa takut kecuali kepada Allah, maka tak ada apa sesuatu perkara buruk akan berlaku, karena Allah yang akan mengamankan dirinya. Janji Allah, orang yang takut pada Allah maka dia akan diamankan oleh Allah. Man khafani fid dunya amintuhu fil akhirah. Siapa orang takut kepada aku, maka akan dijamin keselamatan dan keamanannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi perasaan takut seseorang kepada sesuatu boleh menyebabkan apa yang kita takutkan itu boleh kena kepada kita bahayanya. Orang takut pada hantu, perasaan takut itulah yang bikin hantu itu berkesan untuk menakutkan dia. Coba kalau dia berani kepada hantu, hantunya akan pergi cabut lari. Tak percaya, pergi cari hantu situ. Jangan cubalah, jangan cuba. Tapi intinya didik diri untuk kita lebih ada rasa takut kepada Allah berbandingkan kepada yang lainnya. Walau bagaimanapun juga, perasaan takut itu ada kepada manusia wajar. Takut kepada ular, takut kepada binatang, takut kepada binatang buas, itu hal yang wajar ada kepada seseorang. Yang setiap orang ada rasa takut kepada sesuatu, pasti akan terbuka rasa berharap untuk diamankan daripada bahaya apa yang ia takutkan, dan harapan itu hanya kepada Allah, karena Allah lah yang boleh untuk mengamankan daripada semua bahaya. Kalau dia berharap kepada orang, orang itu pun juga sama dengan dia, boleh takut juga. Fahim dong? Jadi fakharaja minha khaifan yataraqqab. Nabi Musa keluar daripada
Mesir khaifan, dalam keadaan takut, ya tarakab, sambil memantau dan mengawasi sebagai asbab berjaga-jaga. Di dalam kita ini menginginkan atau berhadapan dengan situasi, maka diperintahkan kita untuk berhati-hati sebagai asbab. Asbab boleh diambil walaupun tidak meletakkan keyakinan kepada asbab. Asbab itu hanya wasilah. Asbab itu hanya perantara dan sarana. Tadawau fa innallaha ma anzala da'an illa wa anzalahu dawa. Pergilah kamu berubat, karena Allah tidak menurunkan penyakit kecuali Allah juga menurunkan penawar. Allah tidak nisbahkan penawar itu kepada ubat, walaupun perintahnya Nabi berubat. Berubatlah kamu, karena kalau kamu berubat, perubatan itu boleh menyembuhkan kamu. Tidak. Berubatlah kamu, karena tidak ada penyakit kecuali Allah yang menurunkan sembuh. Dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Berubat tapi menyembuhkan Allah. Belajar, yang akan beri ilmu adalah Allah. Cari rezeki, yang akan memberikan rezeki kepada kamu adalah Allah Subhanahu wa taala. Jangan pula kita tinggalkan sebab dengan bergantung kepada Allah, tidak juga kita mengambil sebab dengan kita meletakkan ketergantungan kepada sebab. Ada orang ditanya, "Kenapa kamu tak bekerja?" Allah kan sudah jamin kita punya rezeki. Dia tinggalkan sebab dengan bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, sementara yang diperintahkan ambil sebab bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang pula, kita bekerja cari rezeki. Apa sebab? Kalau kita tak cari rezeki nanti nak makan apa? Itu burung di tengah-tengah, di atas sana, tak boleh turun ke bawah, ada orang hantarkan kasih makan kepada dia. Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa untuk memberi rezeki kepada semua makhluknya. Oleh hadza dikatakan wala taqtulu auladakum min imlaq. Jangan kamu bunuh anak kamu karena kamu miskin. Wala taqtulu auladakum khasyata imlaq. Jangan kamu bunuh anak kamu karena takut miskin. Ada dua. Jangan bunuh anak karena kamu miskin, jangan bunuh anak karena kamu takut miskin. Apa bezanya? Yang pertama memang hidup miskin, yang kedua belum miskin tapi dia takut miskin. Allah bagi jaminan. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Yang bagi rezeki engkau dan anak yang akan lahir daripada engkau bukan engkau, aku bagi. Jaminan dari Allah Subhanahu wa taala demikian. Hanya diuji kita ini percaya atau tidak dengan apa yang difirmankan oleh Allah di dalam Al-Qur'anul Karim. Kita punya rezeki ini sudah dijamin sebelum kita lahir. Dah ready dah. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, dan di langit rezeki kamu sudah dijamin dan apa yang dijanjikan oleh Allah kepada kamu. Nah, fa kharaja minha khaifan yataraqabu qala rabbi najjini minal qaumidh zalimin. Wahai Tuhanku, selamatkan aku daripada orang-orang yang zalim. Di sini saya katakan tadi awal, orang kalau ada rasa takut kepada sesuatu, maka dia akan berharap kepada yang lain untuk melindungi dia daripada bahaya sesuatu itu. Siapa tempat perlindungan yang paling aman untuk kita berlindung selain daripada Allah Subhanahu wa taala? Nabi Musa, Rabbi najini, wahai Tuhanku, lindungi aku, selamatkan aku. Daripada siapa? Daripada orang yang zalim, Firaun dan konco-konconya itu yang mencari aku dan membunuh kepada aku. Semakin kuat orang berharap kepada Allah, semakin dia akan diberikan sesuai dengan harapannya. Nah, ada seorang lelaki diziarahi oleh Rasulullah dalam keadaan ia sakit penat. Ditanya oleh Nabi SAW, kaifa wajadta nafsak? Bagaimana keadaanmu? Kata baginda Rasulullah, kata lelaki itu mengatakan, inni akhafu min dhunubi wa rajautu rahmat rabbi. Saya takut dosa saya dan saya berharap akan rahmat Tuhan saya. Kata baginda Rasulullah, tidak terhimpun dua perkara ini.
kepada seseorang, melainkan ia akan diamankan daripada apa yang ia takutkan dan diberi apa yang ia harapkan. Dia takut akan dosanya akan dihapuskan dosa, dia berharap rahmat Tuhannya, dia akan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia takut pada dosanya karena takut dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dia berharap kepada siapa? Kepada Allah yang berkuasa untuk menghukum, dan dia juga berkuasa untuk menghapuskan dosa, untuk tidak menghukum. Ya, kepada dia juga kita kembali, takutnya kepada dia, mengharapnya pun juga kepada dia Subhanahu wa taala. Rabbi najjini minal qaumidz zalimin, kata Nabi Musa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa hakada, setiap kita ada masalah yang menakutkan, menggerunkan, menakutkan kepada kita, kembali kepada Allah. Salat 2 rakaat. Kana idza hazabahu amrun dhahaba ila shalah. Nabi kalau ada masalah, salat 2 rakaat dan mohon kepada Allah. Faham dong? Takut ada masalah, takut kena ini, takut kena itu, takut penyakit, salat 2 rakaat kepada Allah Subhanahu wa taala, mohon supaya dilindungi oleh Allah daripada apa yang kita takutkan. Jangan pergi bomoh, jangan pergi tempat-tempat yang mungkar, jangan letakkan keyakinan kita kepada perkara-perkara yang batil. Tak ada siapa bomoh itu, kalau ajalnya tiba tak boleh selamatkan dirinya. Boleh dia tak mati? Tak ada siapa tahu yang tak akan mati. So, berlindunglah kepada yang maha kuasa, yang tiada had pada kekuasaannya. Walamma tawajjaha tilqa Madyana